Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 macór 1 tarík, 2018, añí Nur Fattoror killa onoráre Rohingya Mukor TVr hóbor hoiyum. Rohingya Mukor TVr hóborottí foóila cúrut mazé Saudi Arabiyar uggúa komiti decót mazé Rohingyare de asé Bangladecót mazé nokuladde sásaman ínoré modot goríbo buli hoódde. Nepalot mazé Aung San Suu Kyi ni giyé Nepalot mazé híbaye ki goríbo nogoríbo hoódde héçe uore Nepalor sórkaror uore barata bazer, duniya olaye barata bazar hoódde ekkán hotá. Bormat mazé goto macór 25 taríkka ziín niki maincé, cúor ókkol tiri kissú cúor miliyóre ar kissú mok duni fathi miliyóre de asé, hóraf cúor ókkole ar decót mazé ziíne cánti ainto nosaá de éinla éinla cúor edde cúor. Dunúa milaiyóre gommóre de cúor hoó, zodi se hóraf fore ki hoó, cúor hoó. Tóile hítarallá bóliyóre Bormá sórkare mokoddima kúille, sórkaror torfottí. Duniyaré uggúa fatti maredde de. Tóile hoiyúm aró bicí hotá ókkol asé, part teiña goríyum, yiántu hoddin fán, ARU re zodi, ARU, Arakan Rohingya Union, ibáre zodi honíkiye bolok goittó saá, Kuran hádisor uldhar dóil goré maincé. Honíkiye zodi bolok goittó mani, honó ekkán hotá zodi tarár mozin no dóile, cahe ítarattú eddúr foijjonto goittó mon de, cahe yían honó Arakan Rohingya Unionor uldha hotá hoiyé de no, cahe yían híte Kuran hádisor uldha hoiyé de, héndila Kuran hádisor uldha hoilé maincótti musolman hoóde íbattú hondila guccá lage, uitarattú yáttu aró behétor guccá lage de yíanoré de asé. Part hísafe zeddúr fare eddúr nizor koumor hotá, behétor, kiyé duk foók de, kiyé cúk foók, thiañ di hoijja kiniyóre loiyóre mokoddima bafore, kiyólla bála óde ítara tali mare, zarálla hóraf ó, hítara de asé nuksan goríbolla kucíc goré, lekin Allah uggúa asé de yían kiyal nogoré. Iín hoiyúm. Age hóbor gán di onoráre. Saudi Arobor baácca sáfor uggúa komitittí, bútotti uggúa komiti, Bangladecór mazé dhail, Bormar TVttí ceña goijjé de iín, Bormar TVr hóbor, dhail, tel, ar sóil, aró de yían ekkán cis loiyóre de asé, lagatar diyat táibo buliyóre Bormar TVttú hoiyé. WFP olaye de asé, ziín der der dinot toóñrodde, kissú noder, kissú hom far, kissú wagaira wagaira héndila cis ziín asé. Ar óite hoóre taráttu uggúa torika táibo, ítara Bormar telebicon olaye hoódde ki lagatar diyat táibo. Saudi Arabiyar uggúa komiti, ziba baácca sáfor, Saudi Arobor baáccar komitir bútotti uggúa komiti Bangladecór Rohingya kemot mazé dan goríbolla buliyóre giyé. Híyanottí kissú faida hásil gorí. Añáráre Allar rahámot, subhánallah, Allaye bicí rahámot goijjé, muúmen banaiyé dé, muúmenor házana de zar zargún tete adai gorí félar báiyain. Muúmen, Allar mazé muúmen banaiyé dé bicí ador goríyóre, hedayot Allar átot, tóile zar zar hók tete adai gorí félar. Bec ar hom, bec ar hom, bekkún adai gorí félar. Añáráttu, añárár hók bana añára adai nogorí dé héndila hók tái zargói fán lager. Zar zar hók tete adai gorédde yían só. Fottí ekkán decé, fottí eggúa komitiye bicí issá Rohingyalla buliyóre hánaye, loraye, mataye, bulaye, bekkún borabor. No? Bekkún borabor zar zar hissá tete zaiya gorí félar. Ar añáráre uggúa duniyaye komiti bañdí diyé dé. E komiti íballa buli ere hondilla óiye soya. Ban uggúa diyé, guda uggúar mazé, ban uggúa diyé, ban, híbar baáttu ar uggúa bol ban no de. Duniyair nezam endilla no de. Guda soóna añár decót mazé ban uggúa diyé, mani guda goijjé. Híbar baáttu ar uggúa bol ban no de. Dhoóñr sai uggúa ban zibá zettót diyé, híbattu ar uggúa dhoóñr sai bol ban, baáttu ar uggúa no de. Yá óba báñgi zagói foribó. Keén? Yá noóile ibáre thuni thani dóre gorá foribó. Ar uggúa héttor no de, gorí no de huniké. Beci kucíc goríyoré añárar gíne sar, lekin hóbor asé apna zagat. Yiáno te ekkán hóbor. Beci kucíc goríyoré kissú maincé saileyó, hínoré dhál dóiya de, hínoré dase, ósi rakóiya, hé cób guñça decóitta thiyar hamoré dase, duñça decóitta thiyar hamoré dase, goittó no diyaiyóre, eháitta goríyoré rakóiya, ar hítararé sóol óiya. Hítararé sóol óiya. Toi ham óiye de báiyain guñça koumor. Duniyaiye barbar saádde añára uggúa, ar uggúa ban diyum en hoilé mottor Ruáingalla uggúa cáiçot, uggúa dhoóñr sai cáiçotti ban diyum. Hóbor asé. Hóbor honikka no zaibó. Ruáingalla uggúa baátti doromoro gorí ar uggúa ban dito sai, ibá uddúa bútore golaiyóre. Ehe. Ban zibá asé, híbaré moramot gorgói. En hoilé, híbaré moramot goríbolla bóliyoré héçe ziín asé, iíne no gorédde héçe ho kisímor manúic saiyó to. Héçe ek kisímor manúic asé dé, decót mazé thutúle no zoiya. Hoçé héçe bútore bazi ókkol. Ó Allah! Ó Allah! Tui añáráre duniyait mazé Ruáinga tui zeddúr dure dure cíñçi faijjós, Allah! Tui añáráre ekkána bekkúnoré kemfót loiza sána, kemfót loiza de sána, Allah bekkúnoré. Ya Allah, bekkúnoré zodi tui añáráre bekkúnoré kemfót loiza de, añára tottú yián ziyán magér, yíañt zaiyóre arekkán magiyum. Ódor boitáiyóre din yián magilé, lekin añáráre de tottú zaga mozin foóñsa dibi Allah, añára arekkán magiyum. Añára yíañt zaiyóre ki goríyum diya? Duniyait zedún Ruáinga zaga ba zaga giyé, hín bekkúnoré Allah tui kemfót foóñsai de. Ze zagat, ze zagat manúic ókkol nizor background-or cis ókkol ziín asé, nizor, nizor de asé thíkana wagaira ókkol sole de, soli fare de, sistem asé de, iín zeduggún asé, iín loiyóre duk faidde Allah, iín hól gorí no dis tui añáráre, añáráre apna zagat mazé foóñsai de. Ya Allah, tui hár hár duniyair malik, akérator malik, añár malik. Tui bekkúnoré dóri kemfót foóñsai de Allah. Añára beci kúci. Añár koum beci kúci, gura zattí añár koum kúci. Behétor añár koume beci báiyain de Allah magedde yó asé. Kiyólla, behóno baáror zagat mazé zodi hól ói zagói de óile, añár asé de Ruáinga báiyaindor, híinor honó ekkán ki no táibo, hál no táibo. Baáre zodi hól ói zargói de óile, ek ek decór mazé 5 lak, 7 lak, 4 lak gorí manúic ziín asé, 2000 manúic asé, 1000 manúic asé de híin uddár zodi hítara hílla boni óre hók, ílla zodi sáit ói zargói de óile, tóile añár decót baki manúic asé de ítara honó sára no faibo. Behétorin Allah tui añáráre decót foóñsai de. Bekkúnoré dóri óre decót foóñsai de. Óite fare kiyé no zaibolla saádde óibo, tui taráre nizabi né no nizabi tui behétor zanos. Decór hók átot loiyóre, decór kúalai, decór zati kúalai, decóittar hók, decóitta mori giyói de hítarar kaáth wagaira loiyóre, átot loiyóre soledde óile Allah, tui bekkúnoré foóñsai de. Yiáne beci afzol. Añára kissú bidecót, kissú edecót, kissú odecót, kissú edecót. Lekin 10 lak manúic, 13 lak manúic Ruáinga kemfót mazé taráre loiyóre, tarár duk edde cúk, añárár besa kina. Tará héçe beci duk faile, manúic moille añára baáre kissú, añárár gín cúbida ocúbida kissú harbar sole. Tará aram faiyé fán laile, decór bútore baáre zodi aram ói gile goi, añáráttu biaram ói zagói baáre. Ya Allah, bekkúnoré loi zaiyóre tui aramor thalot de, ya biaramor thalot de, bekkúnoré. Zeduggún Ruáinga tui Allah baáre felaiyós. Becók, tor dorbarot beggún asé, bekkúnoré tui kemot fela. Amin. Yá báiyain ókkol, beci boro dukkór sáñte hotá yián hoiyé, beci dukkór sáñte. Zibá ARU buli hoiyóre asé, héçe bútore ek zat manúic asé dé, tutule no zoiya decót, no zaibó tutule. Hítara bana, yá uggúa hókumot ítarar. Ítara éddurót uggúa hókumot goríbo dé. Héddurót uggúa sorkar ibá. Ítara decára sorkar. Allah, tui ítarare sára, ítarattú loi féla. Bas, aññí yián fore tofsir gorim, incállah. Kilif lamba ói zargói báiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.